Dyma Dolgellau hen dre sirol Meirionnydd sy'n sefyll ar afonynion yng nghysgod Cadair Idris. Mae yna eglwys wedi bod yma ers y 12fed ganrif a gafodd hi hail adeiladu y 1716 pan ddoth Thomas Pennant yma i sgwennu i lyfr Y Journey to Snowdon a gyhoeddwyd y 1781. Mi nododd o fod y dre yn fach a'r strydoedd yn afreolaidd iawn, ond bod y sefyllfa mewn dyffryn hardd, ffrwythlon a choediog. Mi ychwanegodd o nad oedd gan y dre unrhyw beth hynod ar wahân i'r eglwys sydd medda yn adeiladu. Mae rhai yn dweud bod y dre wedi henwi ar ôl dôl gyda llwyn o goed neu gellu. Eraill bod yr enw yn deillio o'r geiriad dôl y celloedd yn cyfeirio at gelloedd y mynachod yn y bati cymeriad gerllaw cyn fynachlod Sistersiaidd a gafodd ei gau gan Harri'r Wythfed. Yn yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif, yr oedd y diwydiant gwân yn dominyddu'r dre. Yr oedd trin lledr yn bwysig iawn hefyd. Mae'r strydoedd afreolaidd a ddisgrifiwyd gan Pennant ynghyd â'r tai nodedig, llawer ohonyn nhw wedi eu hadeiladu o gerrig llwyd enfawr yn creu tre ddeniadol a llawn cymeriad. Mae canol y dre bellach yn ardal gadwraeth. Ganwyd fy hen nain, Jane Roberts yma, yn y flwyddyn 1839. Bob blwyddyn ym mis Gorffennaf mae'r dre yn cynnal y sesiwn fawr, sef gwyl wych o gerddoriaeth werin a Chymreig, yn ogystal â dawns, llenyddiaeth, gweithgareddau i blant a chomedi.